Ҫӗршыври туризм агентстви регионсен ятарлӑ рейтингне хатӗрленӗ. Ял тӑрӑхӗсенче туризма аталантарассипе Чӑваш Ен Раҫҫейри чи лайӑх 10 регион йышне кӗнӗ. Республикӑри ял тӑрӑхӗсенче 15 хӑна ҫурчӗ тата экологи туризмӗн 10 объекчӗ пур. Туристсем ытларах Чӑваш вӑрманӗ наци паркне, Сӑр ҫумӗнчи заповедника, Йӗпреҫри этнографи музейне, Андриян Николаев космонавта халалланӑ мемориал комплексне, Муркаш районӗнчи Тури чӑвашсен музейне Чӑваш Енри чи ватӑ юман палӑка кӑмӑллаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне историпе археологи палӑкӗсемпе паллашма та ҫӳреҫҫӗ. Чӑваш Енре ял туризмӗ Шупашкар, Йӗпреҫ, Сӗнтӗрвӑрри, Етӗрне, Тӑвай тата Муркаш районӗсенче кал-кал аталанать. Шупашкар районӗнче, сӑмахран, Ясна этнокомплекс тӑваҫҫӗ. Хальлӗхе унта 10 000 ытла турист ҫитсе курнӑ.